Чӧскыд жӧ мырпомыс, а тӧвнас сійӧ кык пӧвна юмовджык. И ме тіян талун петкӧдла, кыдзи дасьтыны войвыв малинасӧ тӧв кежлӧ. Медводз колӧ вотны мырпомсӧ нюр вылысь. Тайӧ мый ставыс гӧрдыс. Сійӧ ставыс мырпом. Вотам кыннас, гортын ачыс кисьмас, и сідз вотӧсыс чорыдджык и чӧскыдджык. Мырпомсӧ видзыштам, кытчӧдз кокыс оз кут торъявны вотӧсысь. Водзӧ мырпомсӧ бӧръям. Колям бурджыкъясӧ банкаӧ пуктӧм кежлӧ. Пузьӧдам ва да юмалалам сійӧс. 600 миллиграмм вылӧ пуктам 12 пань сакар. Юмов ванас кисьталам мырпомсӧ юр вывтіыс. Эн тэрмасяй кисьтасигӧныд. Банкаяссӧ топта-сиптӧй и коляй вежон кежӧ. Сизим лун, и позяс нин сёйны чӧскыд мырпом. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Тіян кӧ кажитчис выль ловъя серпассӧ, пуктӧ ыджыд вылӧ видзӧдысь чунь да гижӧдчӧй менам канал вылӧ.